Pirthe adang along yoga katalon arni mate World Meditation Day ke aningkanvang ta Matijong achiklo niphai 21 arni henlo katalon. United Nations General Assembly ahin pen henlo labangso katalon arni kapangcheng. Lapen laso aphi pirthe adang along cheraipetsi Matijong achiklo 2024 pen ke aningkanvang ta talonverlo. Tangte pirthe adang along kopi athesi yoga mate World Meditation Day talon nangkoklo? Katalon atheke monit atum abang arjon lapen a-ok apran akeso pen kejok kelongji aphan ning kangsam kelong, abang arjon kangcho lapen kamatha agyan plengset kelong, lapen anparta physical well-being mate okpran la-an sose kapangtang pen kacheraikomji aphansi yoga asai monit atum klemlo. Labangso katalon arni pachethangsi monit atum aphan yoga asai keklem pen ale thedung pusi aning perunglo. Yoga ke abangphutin abang arjon along ta ning kangsam pado lapen ning arong pedo. Adunthu ale lapen kenangsot aputhak chethan nangvek sinang. Yoga pen ale kelong ke ingsamjin, rengmesen lapen kamatha isivet aphan mang-e. Ning kangsam pachethang long, okpran aphan cheraikom long. Tebokhet, jirpi jirpo lapen pirthe adang amonit atum pen ning isivet pedolong. Laso katalon asai mesen pu lakha damsi The United General Assembly ahin pen Matijong achiklo niphai 21 World Meditation Day mate yoga katalon arni pachethanglo. Lapen laso katalon mesen theklongsi India, Liechtenstein, Sri Lanka, Nepal, Mexico lapen Andorra adet atum ta chedondunsi talondunlo. Tangte laso arni kopuson pensi talonlo? Pirthe adang prekjam arongsopi lapen rongrup along mane abangke inutvet lapen mane atum ke sai dengrapet pensi yoga asai klemlo. Yoga ke adap prang lapen arni kangsam apor henlo penang atum sai kedeng. Non lirmi akai ahut ke online penta penang an amonit atum ke aning cheparongsi yoga asai denglo. Lasonsi yoga center, lo charli ahem, sai hem lapen rat achatai along sitame yoga asai klemlo. Yoga thanbang mate yoga instructor japonsi asonson yoga keklem pen monit a-ok apran aphan ale pedo pu than parisi penang atum ke charlidun longlo. Monit aning ke-oi pen yoga asai dengdunlo tangte kamatha kesung pen sitame puthot aning pangsam thek puta penang atum akekroi pedolo. Penang amonit atum ke yoga asai keklem ahut melur mate kender ame adung along chibiponlo lapen methang abang aphan kemesenji aphan anokan pen chethe che-ensi atomon pedamlo. Ahut pen ke kamatha aphutar lok along aning kasiksak kehangjo ase lapen jutdun-epin akematha ajok ning kangsam longledet ason. Bonta yoga ke ebang e-ok aphan pareng mejir lapen ingsamjin pen pasang long. Emek selok het sangsepin pen echethe kache-en ta isi e-ok arlo aphan pesang long. Ning kasedeng ahut lapen ning ke-oipik do sitame yoga asai deng pulote la kadokave kesung do-an ta puthot ning kimi lapen ning keme longthu. Yoga keklem ahut ning aklong pen ingni pame nangji. Laso ahut ke monit a-ok arlo aphan seke kipi asonlo. Lapuson klemver lote artho, erepi, ephutar lok, enokan, eno lapen prekjam e-ok arlo aphan ta ale pedo. Yoga asai keklem ke longle athak along ta chok, kangni anghoi lapen kebe pen ta me. Bonta akemenei ke ar-e lapen arvi akeng chebatlok pen keklem henlo ahok yoga ale kepi. Non akai ahut ke monit a-ok arlo asonson akeso rikprok asonsi theklong. Atheke penang an avur akeso lapen prekjam lakha un-epin akeso monit abang arjon along do. Bonta arnivang yoga asai deng pamelote okpran akeso penta pajok thek lapen ningduk ninglak do sitame puthot aning parong thek lapen ning kangsam kaike pedover. Lapu-ansi yoga mate World Meditation Day katalon arni thihek pen lamjir chethan namikchotlo.